Hola, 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 estamos acá en un nuevo video para KB. En este video le vamos a presentar uno de nuestros modelos de cámara de seguridad que es doble lente, uno fijo y uno giratorio. Este modelito sirve para interior y para exterior. De este modelo tenemos dos, o sea, este y otro, que son muy parecidos. ¿Cuál es la diferencia entre este y el otro? Que el otro trae una alarma que aparte de la alarma son unas luces acá un poco escandalosas, como quien dice. En cambio este no trae esas alarmas acá. Bueno, ya es elección del cliente. En esta caja vamos a encontrar lo que es la cámara, sus conectores, sus protectores de agua, su alimentador de corriente, sus tornillos de Gran Plus y su manual.